Mae Catrin yn fyfyrwraig yn Aberystwyth ac yn hoff o steil dillad blodeuog, merchetaidd am wahanol i'w ffrindiau. Yn siopa dros y fi heddi yw Hannah, Tammy a Emily. Sa'n meddwl bod lot o binc yng nghwbwr dillad rhain. Sa'n mynd diwrnod heb wisgo eyeliner, sy'n ni'n gweud. Ar y cyfan sy'n ni'n gweud eitha punky. Dwi'n licio gwisgo pethau cyfforddus, pethau baggy, ddim yn mewn I dillad dyn nhw. Ewff. Steil fi bach yn wahanol i'r merched arall. Fi bach mwy skater. Ac yn erbyn y merched heddiw, yr unig Elin Ffasiwn. Dwi yn mynd I dau pobl, dwi'n edrych drwy wardrobes nhw, dwi'n gwneud y mwyaf o beth sgynnyn nhw, a wedyn mynd â nhw allan I siopa am ddillad newydd. Felly, criw o ffrindiau yn erbyn steilydd proffesiynol. Tybed pwy fydd yn ennill y sialens? Mae'n arian ni ar y steilydd. Iawn. Dyma Elin, steilydd proffesiynol y Llundain. Tammy, Emily a Hannah. Iawn. Fi'n rhoi tasg I chi I chwilio gwisgi fi erbyn o Sadwrn, ac mae parti fawr. Fi eisiau rhywbeth glam, rhywbeth neu fi sefyll mas. So, be di'r budget ta? 80 pint. Sa chdi'n gwisgo rhywbeth ma'n wisgo? Na, dim yn offensively, na. Ti'n fwy girly? Fi'n lygo pastel-y colours. Reit, oce. Be efo siaper polka dots, stripies? Dim strips, na. Na. Dwi'n licio bod nhw'n swnio'n ansicr, mae hynny. Beth am y sodle, ti eisiau rai uwd neu? Sa chi'n gallu mynd am Dr Martens neu rhywbeth I fi, neu rhywbeth? Dim byd yn bod yn Na. Na, wedi ni boots fel na. Reit, oce. Reit, dwi'n edrych ymlaen ar gyfer hyn, dwi'n meddwl gan I fi siawns da. O gyfarfod Catrin, dwi'n meddwl bod fi'n ymddiried mwy na fi na'i ffrindiau, mae rai fi ddweud, achos oedd I weld yn licio steil fi, felly fi'n am beth da. Ydy, ond beth oedd argraff gyntaf pawb â gilydd? Oedd y tair ni bach yn ôl, typical stylist fath o beth, so oedd ddim lot o point yn I o ran beth fel. Yr hogan sy'n gwisgo'r peth mesh, dwi'n meddwl wneud I sbio nôl ar lluniau ni hun mewn rhyw blwyddyn a meddwl pam o'n i'n gwisgo hwnna. O'n I ddim yn meddwl bod i'n edrych fel steilydd, o'n I ddim yn meddwl dim lot o'n I ddim. Bach yn fe, yn y ffordd wedi dod yn change of shoes o bethau. Dwi'n meddwl sy'n nhw'n gallu edrych yn really neis yn y gyd, os ydyn nhw'n cael makeover gyda fi. Ddim pawb sy'n eisiau gwalliw tomato. Fi'n eitha licio rhaid. Ie, ond Catrin ddim yn Peep toes. Peep toes. A pointy toes? Sa'n meddwl dyma'r lle iddi hi heddi? Na, dwi'n meddwl does bacon some shoes. Right. Ar ddechrau, ni'n meddwl bod nhw'n cwei hawdd ffeindio rhywbeth he. Oedd o'n dechrau edrych ar anghytuno, oedd o'n lot yn oddach a lot fwy challenging na be o'n i'n meddwl. Dwi'n licio lliwiau hwn, achos dwi'n meddwl sy'n lliwiau yma yn gweddi fel lliwi chroen hi, ond dwi'n meddwl sy'n hwn rhy brysur ac ella bach rhy glam iddi hi ar gyfer just mynd allan. Ach fi very Catrin rhaid. Fi yw ugly sister Jasmine o'r adyn. Catrin's angel. Y merched yn joio, ond ydy Elin yn dechrau teimlo'n stressed. Stressed? Stressed, dwi'n meddwl I fewn I fi. Really? Chdi bach, no. Ces. Neu bag. Hwna'n really Catrin, have a little frills o pethau. That's the one, girls. Mae fel wedding dress, that is the one. Fi'n meddwl. Ta-da! Mae hwnna'n neis. Minus hyn. Ti ddim yn siwto fi? Mae cofio, mae siap Catrin yn lot o hanol. Dwi'n meddwl bod fi'n apod o'r gwell. Cos dwi'n meddwl fi di'r agosach iddo hi, the ffrind. Wel, falle dyle fi wedi deud yn yr camera, ond fi eisiau ffendir y ddwy arall. Rhy hwyr. A thra bod y merched dal yn chwilio, mae Elin yn hen law ac wedi dechrau gwario. 45 pint ar ôl, dwi'n reit ddyddiog fod eich sgidiau a todion a bob dim yn hynna, achos dwi'n hapus ofnadwy efo'r ffrog beth bynnag, achos dwi'n meddwl wneud hwnna ennill y gystadleuaeth I fi. Felly dwi'n rhaid faint o bres gen I fe ar ôl na dde. Mor smug ag arfer. Ni'n sbio ar Elin y Steilydd. Okay. Elin! Oh, sorry. Iawn? Neis iawn. Lwcus na ti'r enw ffwr o'n I, so ni beth yn prynu sgidiau plat. O beth welon ni'r steilydd yn pigo lan yn siope, just dim clem dyddi. Diwrnod hir o siopa wrth i'n dod I ben, felly un ar y tro ferched, ydy'r sialens wedi bod yn un anodd? Mae fe chydig bach. Okay. Ac ydy Elin dal rhan mor hyderus? Pan nes I weld nhw 5 munud yn ôl, peth o siopa ar fi'n cau, oedd nhw dal yn cario dillad. Felly os dyn nhw'n wedi prynu y wisg I hun, efo 5 munud I gau, wel,
Dwi'n gwybod be maen nhw wedi brynu. Y gwisgoedd wedi prynu ond ydy pawb yn hyderus. Nid yn holl hyderus achos fel wedi sy'n meddwl bod ni'n chwarae yn rhy saff. Yndw, dwi reit hyderus efo newis. Dwi jyst yn gobeithio wneud hi edrych yn neis yna fo. Ar y cyfan, fi'n meddwl bod ni'n hapus efo beth bryna ni yn diwedd. Dal i ddod ar Curo'r Steilydd, ymateb Catrin i'r dillad. Reit, dwi da'r penderfyniadau. Peidiwch chi meiddio, symudwch sydd!